بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فإن خير الحديث كلام الله عز وجل، وخير الهدى هدى محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ay atmaten, a tiyessetmatin, ay imsebliden, a timseblidin, sslam n Ṛebbi fell-awen d ameqqran nezzeh. Di tedwilt n wass-a, ma iweffeq-aɣ Ṛebbi ɛzizen, fell-as i nettkel, nṭalab seg-s lemɛawna, a ɣ-isishel lumuṛ, bac ad d-nbeyyen ay atmaten, a tiyessetmatin, taẓallit n Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa ɛala alihi wa sallam. Mačči d ayen iduran, mačči d ayen yexfan ɣef yinselmen merra, belli Ṛebbi ɛezza wa jell iferḍ-d fell-aɣ ad neẓẓal, iferḍ-d fell-aɣ ad s-nesjed, ad s-nerkeɛ. Ittalas fell-aɣ. Netta i ɣ-d-ixelqen. D netta i ɣ-d-irezzqen. Ittalas fell-aɣ ad t-neɛbed, ad t-nḍuɛ, ad nelḥu deg ubrid-is. Ihi iwjeb-d fell-aɣ Ṛebbi ad neẓẓal. Yenna-d deg wawal-is: يا أيها الذين آمنوا أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Ur tezmireḍ ara ad tiliḍ d lmumen, d ineslem, ur tettẓallaḍ ara, ur trekkɛeḍ ara i Ṛebbi, ur tseǧǧdeḍ ara. Ulamek. Ṛebbi yenna-d di Leqran: قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. Taẓallit-agi d tigejdit n Lislam. Icebba-d Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tineslemt s axxam ibedden ɣef xemsa trekkizin, ɣef xemsa tgejda. Iqqar-d Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam: بني الإسلام على خمس، شهادة أن لا إله إلا الله، وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. Xemsa tgejda ɣef ay ibedd Lislam. Ma txuṣṣ yiwet tgejdit, Lislam-agi ad ihudd, ad iɣli. Tamezwarut d لا إله إلا الله محمد رسول الله. Tis snat d taẓallit, Iferḍ-d Ṛebbi fell-aɣ xemsa tẓilla deg yiḍ deg wass. U yumeṛ-aneɣ-d bac ad nbedd fell-asent, ur nettferriṭ ara deg-sent. Iqqar-d Ṛebbi: حافظوا على الصلوات والصلاة الوسطى وقوموا لله قانتين. U taẓallit-agi d tin aɣ-iwansen di ddunit ɣef lehmum, d tin ara ɣ-iɛiwnen ɣef ṭṭiq n ddunit-agi. Iqqar-d Ṛebbi عز وجل: واستعينوا بالصبر والصلاة، واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين. Lɛebd ay atmaten ihi ara yeẓẓallen, d lɛebd ara ixedmen lwajeb n Ṛebbi عز وجل. Taẓallit-agi d tin swayes i ɣ-d-iweṣṣa Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم, uqbel ad immet, illa yesselqaf d acu i d-ixellef d lwaṣiya taneggarut. Lwaṣiya taneggarut ay atmaten: الصلاة، الصلاة وما ملكت أيمانكم. Taẓallit, taẓallit, ẓallet, ẓallet. D tagi i d lwaṣiya taneggarut i d-ixellef Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم i lumma-s. D acu swayes ɣef ay aɣ-iḥaseb Ṛebbi yawm lqiyama? Ansi ara ɣ-ibdu? Ad ɣ-ibdu si tẓallit. Inna-d Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم di lḥadit ṣṣaḥiḥ, inna-d: أول ما يحاسب عليه المرء يوم القيامة الصلاة، فإن صلحت صلح سائر عمله، وإن فسدت فسد سائر عمله. Tamezwarut irkel tamsalt ɣef ay ara ɣ-isteqsi Ṛebbi, ara ɣ-iḥaseb Ṛebbi, ad ɣ-ibdu si tẓallit. Ma nseggem-itt, ma nwenneɛ-itt, ma ncebbeḥ-itt, ayen nniḍen irkel ad icbeḥ, ayen nniḍen irkel ad iseggem, ad iwenneɛ. Ma yella taẓallit-nneɣ nessefsed-itt, nferreṭ deg-s, nessenqes seg-s, ur nbedd ara fell-as, nḍeggeɛ-itt, ayen akk ara d-idban icmet, ixṣer. Ihi taẓallit ay atmaten di lislam am uqerru ar lǧessa. Am uqerru ar lǧessa. Iqqar-d Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم: رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة. وعموده الصلاة. Ihi asalas tineslemt-agi ay atmaten d taẓallit. Ad ɣ-iweffeq Ṛebbi bac ad nexdem taẓallit-nneɣ akken i ɣ-d-iwjeb Ṛebbi. Ihi di tedwilt-agi ad tessusmeḍ cwiya, lqidr ad k-id-yuɣal nnefs. Umbeɛd ad tkebbreḍ bac ad trekɛeḍ. Akebber-agi daɣen-nni ilaq-as ad d-trefdeḍ ifassen-ik. Ad tezwireḍ ad d-trefdeḍ ifassen-ik, umbeɛd ad tkebbreḍ, neɣ ad tkebbreḍ qbel, umbeɛd ad d-trefdeḍ ifassen-ik, neɣ ad ten-txedmeḍ i sin di yiwen n lweqt. Ad d-trefdeḍ ifassen-ik, en même temps ad tkebbreḍ, الله أكبر. Umbeɛd ad trekɛeḍ, ad tṣubbeḍ ɣer rrukuɛ. Ha-t-a amek. Ɣriɣ-d lfatiḥa, ɣriɣ-d tasuret, ad susmeɣ cwiṭ. الله أكبر. Wagi d udem amezwaru, ad kebbreɣ uqbel ad refdeɣ ifassen-iw. الله أكبر. Udem wis tlata, ad refdeɣ ifassen-iw uqbel ara kebbreɣ. الله أكبر. Tlata n wudmawen-agi ṣeḥḥan i tlata, am akken i d-nenna di tekbirt liḥram, kif kif. Tura, rrukuɛ-agi ad d-nehder fell-as. Rrukuɛ-agi nenna-d d tigejdit di tẓallit. Kul rrekɛa tesɛa rrukuɛ yellan d tigejdit-ines. Amek ay yili rrukuɛ-agi? Ad yili s ṣṣifa iṣeḥḥan akken irekkeɛ Nnbi Muḥemmed صلى الله عليه وسلم. Ha-t-a, ma d-ṣubbeɣ, ilaq ad sɛedleɣ azagur-iw, ad yili qbala, ur ilaq ara ad yeknu. Ilaq ad iruḥ qbala, ad serrḥeɣ ɣer zdat. Ur t-kennuɣ ara akka, atah. Ur xeddmeɣ ara taɛrurt, ur xeddmeɣ ara taɛrurt. Daɣen ur ssaliyeɣ ara akka d asawen. Lumeɛna ilaq ad yili 90 degrés. زاوية قائمة, ama nettaf زاوية قائمة, ha-t-a. Ad s-neɛmel yukan ad